Shing yang grup hte, dai marai tara du ni, dai ni du sa ai nu wa hkum sha ni yawng hpe hkungga jaw dat mayu law. Shi sha gaw GKBC buga hpung kaw nna Hpa La Myu Sawm Ba re nngai. Ja Chyum ga, Ga Shagawp laika daw kaba 3, daw kaji 1 kaw na 10. Ngai sha e, nye a tara hpe hkum malap kau et, na a myit masin gaw ngai htet da ai ga hpe matsing u ga, kaning rai nme law, dai gaw asak galu ai shaning shada hte ngwi pyaw ai lam nang hpe shalaw jahtam ya na ra ai. Chyeju myit hte kangka re ai myit hkum kau da et, dai hpe na a du hta gali nga u, na a kraw lawang numpa hta tawk ga da u. Shing rai yang, Karai Kasang a man e mung, masha a man e mung, nang myi man pa nna kajai hkum hkawm ai hkrum na ndai. Na a myit masin mahkra hte Yehowa hpe kamhpa nga u. Na a chye chyang ai nyan hta hkum shangyet shanan nga u. Lam shagu hta shi hpe adum nga u. Shing rai yang, shi na a lam shadim na ra ai. Ngai hpaji rawng ai hkum myit et, Yehowa hpe hkrit hkungga nna, yubak hpe poi kau u. Shing rai yang, na a hkum hkawm kata nga nna, na a n-rut n-ra ni hta laswi hpring na ra ai. Na a sutgan hte shawng nga ai nsi naisi yawng hta na, Yehowa hpe hkungga let nawng ya u. Dai rai yang, na a mamdum ni hpring chyat wa nna, na a tsabyi sumring ni tsabyi jahku nnan hte kaprat na ra ai. Madat hkam la ai ni yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga.